lub tsev nws tau ua cia rau sawv daws tuaj tau nkaum tshav nkaum nag nyob rau lub teb chaws xeev Npo Kaub nawb. Ntawm no kuv niam lub tsev os, nws txawm khaub khaub hlab los peb tau tuaj nkaum tshav nkaum nag os. Zoo siab yog ib qho zoo tshaj plaws rau peb, ua tsaug ntau ntau rau kuv niam. Nws tuaj nyob no nws kuj khwv khwv rau cov yau nws mam mus tau rau tim ub lawm peb tuaj los peb yeej tau los so ntawm nws lub tsev no xwb. Yog ib qho zoo tshaj plaws, ua tsaug ntau ntau, kuv yuav los tham pem txog tshuaj ntsuab nawb. Tsom cov tshuaj zoo mob txeeb zig txeeb zeb, mob raum muaj pob zeb, raum nyob muaj pob zeb nyob hauv zes zis nyob hauv raum na, hlab raum muaj pob zeb los zoo tib si. Cov tshuaj no yog ncib ntsaug thiab zej sib xyaw. Ces zoo tas zog na, ntaus pob zeb tawg na. Muab coj los tsau maj naus li ib hmos, li ib hmos ces mam haus rau, haus ob zaug peb zaug ces pob zeb tawg poob los na. Kuv twb haus dua lawm, kuv twb haus zoo lawm os. Ho yam no no ces tshuaj txiv neej muaj zog. No ces yog txiv mos txhaj ntxwv, txiv mos txhaj ntxwv thiab zej thiab txiv cua lo. Txiv cua lo no ces zoo zoo mob qa, zoo zoo yug me nyuam nqaib. Zoo rau cov mob mob pob qa, ua ua ntsos thiab. Zoo ob peb hom na, tu tub tu kiv nqaib ces haus thib no rau, muab thauj dej sov so ces muab tsau, tsau dej sov so haus. Kuv lam thaij cia rau kuv tus me nyuam saib xwb os. Tab sis kuv nkees nkees ua YouTube lawm ua los tsis tau dab tsi, kuv lam thaij cia kuv tej me nyuam saib xwb, yog leej twg tau pom los txhob xav luag thiab. Kub kub los kuj zoo tsau rau haus. Lub no yog lub txiv, txiv ntoo no nej hu li cas? Peb sab teb chaws peb hu txiv dauj xuab no. Sab no yog poj niam sab, sab no yog txiv neej sab, lawv hais tias muaj ob sab. Zoo zoo hov pleev qog na, tseem muaj qog rau pob tais. Cov me nyuam nquag nquag ua qog rau pob tais rau noob qes tej ib sab loj ib sab me hov pleev rau thiab. Thiaj tsis ntshai noob qes yaj na, cov no hov tau na, cov no. Sab no poj niam li no, sab nraum no kwj kheej no. Cov txiv no zoo tshuaj heev li os, leej twg ho paub lawm los kav liam, tsis paub los mus yuav tau tso tseg tau hov pleev me nyuam na, muaj tej laus los mob los hov pleev zoo tib si, qog nyob caj dab los zoo tib si. Lub no ces yog lub maj tsuas xwb. Zoo coj khaub ncaws dawb, zoo mob tsev me nyuam na, rhaub haus txhoov noj. Sab xyoob no los ib yam nkaus. Cov zej no zoo chob me nyuam coj, lub quas tsuag tsuag quas dab tej los kuj zoo, zoo tso maj naus li hais ntawd haus kom ntaus pob zeb tawg hauv raum lub hauv tib si thiab. Qhov no yog muaj tsuas tib si. tshuaj no xyab txhim suav, lawv zoo tshuaj mob laug, lawv ib txhia hu tshuaj xya xyoo. Mob mob ib ce ces muab ua qe noj, mob mob laug. Tshuaj ntau yam no cov txawj siv na, tab sis kuv kuj tsis paub siv ntau yam thiab. Pob no yog txiv puaj kaum, twg twg tub tub tag, yog hais tias tej nqaij ntawd zoo nyuab nyuab ces muab rau qaib noj es zoo sai sai na. Zoo npuav lub hawv no, lawv cov mab sua ces lawv coj los ua nqaij noj, peb ces coj los dai me nyuam coj. Thaum me nyuam quaj quaj ces muab tsuag, muab tsoo cov noob hauv coj los xo tsuag ces so tsuag rau yus thiab me nyuam ces yog cov me nyuam mus tshav tom tej kev tshav dab tshav tsuag tsuag ces so tsuag tsuag rau yus ces tej tug ntxim ces kuj ntsiag kiag thiab. Tsaus ntuj lawm pom tsis tseeb. Kuv kuj muaj tshuaj zoo plab os, zoo mob laug os, zoo muaj kab phais ho rhaub haus, muaj mob ua txhab, zoo coj khaub ncaws dawb, zoo mob tsev me nyuam kuv kuj muaj thiab, zoo tsev me nyuam siab, zoo kom nyob siab poob qis qis los kuv kuj muaj thiab.